Paklangso number 1 Patsu Aklam along 6th schedule awareness program kam mass joining program ke padupon. Hamren VDC chairman ahem team ase karkli padupon. Deitor areas along Kacha house anujok kesom pon. MSc kadom terang pi hinpen PMA YG ahem humkep lapen Amrit Sorovar alangta isi ka selam aphan long ekesom. Kardom, Birta life pen nili Birta thanbang phi sami sehenati mungpi non Birtang ton pen archiponik tha. Patumi ni phai crate truck chitia chiklo number 22 Sarupathar constituency ke parlo Paklangso number 1 Patsu Aklam along 6 schedule awareness program kam mass joining program ke padupon. Bangso amai chingchia prang number 22 Sarupathar constituency APHL se maipu Longkumar biahin pensi mai charipon Aduntu Central Committee Penang Kachitongdun Analuhiatum aphan Pachini Pon Central Committee Penang Kachitongdun Atum Lake J.I. Kathar Kursing Timung Bikram Hanse Angtong Inti Kathar Rajesh Tisolapen Clem Rapet Ke Theki Dingatum Chitongdun Pinikado Kavedon Thongke Brachogatum Pini BJP Lapen Independent Pen COC APHLC Party along Chipa Ogdun Lasojai Mek along Kibi Kithi Sarphu Sarpiatum Chitongdun Si Bangso 6 schedule awareness kam mass joining program ajaimek along RDP dun. Karbi karbak honghari aron pulote karkli ka phiju henlo aron atang abarim binong son thak thaksi pini hindu atumpen aron ki bipon biswakarma kardomanipu along ili karbi honghari atumta palon dunni bonta ili honghari aron barim dokok ajoksi methang aron atengpen ardom dun pulote anso sesi alir alon ke do thu popupen pini hamren VDC chairman joysing krohem tami team ase clarkly padopon Bangso se karkli pona kuru sarlake Ram Singh Kram Sahenlo Lapen chairman Joy Singh Kroke thana tenke Wolok Penveksi Arkli nangji puta ninje pon Hamren Penrong den ronghang report Pusi aningkan wang ke litum bihek pen bang thek dun long bom chini dun bom dema sita nili jung tu ka chini da mateng pulotang te litum karbi honghari tuma abang ke biswakarma puja pugawe lasi do te mai litum ta engine pine gari motor ko do ka be phana bang ke litum ke chikhi nang ke akhang bada do tima se pusi pu local lo pen so arki ponangi labang ke nilitum ke pining lege claim bong la pukali chuning si pena tum claim bom la so se bang ke lasi ilitum ko do ka beta karbi honghari phan ke kroyrat ana bang ke tum la bang so se ke char clip ona bang si ke miji la pen la bang ke pini tari kres roxiar ni pot la so akse ta pini chi ar klini polam ke gali te boy fit ta ilitum ta ningkan ni sekpen iphong bang ke la bang soar ni so ja por chelong si methang hem gari motor do an sita me ar nam long hir jume chohang dun si bolok allo e jon ben si ilitum ar clip on bo Pini chiti ni phai Kretroxy, Sirkep, Surihini ra inquiry hiniarni, number 26 Duar Bogori, MSC Constancy Angkang, Deitor Police Station ke Parlo, Deitor areas an, Kacha House anujok ke Sompon. Labangso Kacha House, Duar Bogori, VDC Chairman, Sarkor, Rong Parari Dengpensi, Honri Intipon, Aluhia Man Pen Kachitongdun, Duar Bogori VDC Chairman, Sarkor Rong Par, Deitor Municipal Board Chairman Jacob Togbi, Dolamara Municipal Board Chairman Mongol Singh Terang, Nili Block Assistant Engineer Prodip Naiding, Nili Block Staff Lapen Local Committee atum Chetongdun. Labangso Kacha House nujok ke Sompon lake Hanboka Anjok Hanse Bapuram Singnar Larong Thomsi Pinike nujok Sompon. Lapen ke Labangso Kacha House non amat ke Humphoke Pratrok Anmetlang. Lapen additional ke non Sinang Lelang puta rong parasang hupen thanpon. Lapen ihumpen lak isi an panong pon lapen cheklo jon thomang bong patang pon eji puta VDC chairman Sarkoi Rongphar pen ningje pon labangso kacha house 3 installment andoji lapen ahem phuatumsi tangka bangke withdrawlong jiputa pherangke athengnu ningje pon lapen apu deitor area sorkari gaubura hin penta labangso kacha house kikim Kiron pon thek apot aning arok prik an pusi ningje pon Duar Bagori pen Robinson kining report
Pini Nipai, Tretroxy, Searcap, Surihini Ra Inquiry Sarupathar MEC, Constancy Angkangalong, Hum Kep PMAYGIM, Kikim Kirang, Ponji Aphanpura, Long Ekisampon. Lapen Amrit Sorovar, alangteng mati, Fisheries Kesilam Ponji Aphan, Long Ekisampon. MSC Kadon Tirangpi, Ari Dengpen Alang Lilong, Kacharap Kachitodun, BDO Monju, Lota Ronghangpi, VDC Chairman Akehai, Silarson Rongpi, JE Ritupon, Rat Cyclembang, Nasing Ronghang, VDC members, Kapu Kacharpi, Komol Be, Bojon Rong Parpen Chenglok, Rong Asarlapen, SGB Atum Chetong Dunsi, Long Ekisompona Mayalong, RDP Dun, Bokajan, Hanjang Lang Sopen, Bisnu Lecture Report. Pinya Birta Lapuan Sington Pon Iglo, Like Bomta Birta Life.